Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Só bazi óla Mog bagiya. Endilla endilla kamiyab, Allaye kamiyab gorár de. Hozon maijjé hísab nai bazi ól. Ekkuwar fura di félaiyi, keliyar fura di félaiyi, fara keliyar, keliyar. Keliyar gorí félaiyi, só bazi ól. Mog fara keliyar, keliyar, keliyar. Só bái, añárar mujahed. Nizor hókolla, nizor decólla hoiyóre gorí félai diya. Keliyar goijjé diya yián. Raitor 3:30 baze óite keliyar goijjé, Arkanot zai diya. Ekka dua goijjó bái, en beggúne. Fura duniyar Rohingyattún añárar torfóttu ekkán request, añáralla dua goríba. Bec bec dua goríba tuáñra añáralla. Mog bagi hoóde ibáre ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, hórfani hábar zar héngole thaim yián. Thaim yiánor mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ze 21 thim niyalai diyé, 80ttún nise no, endilla báiyain ókkol ek thimor mazé tákiyaré.